Hindi pa siya kayo. Oh? Naglukan ka. Sus, ipunit pas. Kana. Aray ko. So, saan? Natin natagak. Ayun na, natagak. Bibi. Naplo kasi ice cream. Uy, tak. Ama ng luda. Ice cream. Di oh. Luda. Ice cream. Ice cream. Sorry. Ice cream. Look at glass here. Chip. Gat. Di na yung blueberry. Blackberry man yung mo. Ate, bisag kaslias yung mo. Det är inte blåbär. Ate, sabi so blueberry. Ja, men det är Behit taga? svarta vinbär. Oh, si Svarta vin. Pamanin mo party. Ganun ka dito yung dapat ito na party. Hindi party ka niya. May kaon sa glass. Buwas niyo? Bulak ani, pagtindag ko yung bulak ani. Nabasa na giday. Sagday maligo bitaw. Det var ju skönt. Erika. Wah. Det är ju blöt. Ja. What na?
Tja, tja. Och vad har ni för erfarenheter av fisk?